Paralysis katanya. Lagi kita latihan atau tidak? Paralysis apa? Mus minum log nanti kiri. Nong kiri. Mamang harap. Nog dah mak ha? So karo ba? Mana man pun apa yang melihat ta? Bo hayang ta kai ni melihat ta. Ngata apa tu? Apa sih nog tongan tekun kiri. Kalau nong nuk kai? Borok? Borok kalau busuk tu tu. Borok kan busuk nong noko. Nok kalau busuk. Nok ni ta bi kusen ta. Besar betul kiri. Besar betul dok cari dok kai? Besar masa tangan besar saya kan. Nong mana? Nalihat ta. Besar tu kiri kan nok kus kiri kita. Nong betul lihat ta. Nok kiri kita bo. Ngeno bahagi cala sa tawo. Nah, caranya nih, kita kayak saya mau sampai ketemu orang, saya mau mesti emang bisa tekan. Sabar asara apa? Bunyi di ketahan bagaro. Awo, doa aku. Tak kuat deh, buku baru deh. Takut. Ini bahasa boma me sih. Angkat nana, nora gosok coli angin tongmani jora ba, norong ni buskang payai, norong ni sambo payai, tabuk cini sarsong payai bahasa payai, bahai ma tong kaya saya kenal kira. Tong katanya, kita su bukan tong kata, norong dua ban baik kembali kia, bukan kita tong kata. Ini payai, ya. Cái nana sagadi, tini norok ora, mau heke kene hei tong lai tong mani, norok bahai ke coli lai tong kita saya kenal kira. Di mana? Tôi saya orang bangkit kita orang mai saya pai trongคนใช้ตรงใช้ให้น่ะสมัยมันใช้เราไล่ตรงใช้ตั้งขึ้นแล้วบ่จังบุราบุรีตั้งมันเนี่ยสมัยก็ตั้งหมกกุรีเห็นแค่กุรีกันกว่าน้ำบ่ก็จะกุรีจะบุติกุรี Ini cara lebih yang tangkap apa? Bin berapa hari tengah tong lihat sungguh Norok naya kari tangkap ta. Enggak tabuk nini logisong ke busuk rok jora kedung mang kena apa ham yak lai mani. Kalau mana Asik dini tong lai tong mani norok uje kisah misah. Yang mau dah kesana nggak pakai kesana nggak yang sana bukan sang kan kita kayaknya bah ini sudah kita lagi. Norok na tabuk ke panu naik kirita na. Nikai norok asik coli lai yang itu tong man jora ba, kosto ke tong lai tong mani jora ba. Tini sar song nong nin norok ni sama bahasa woi. Abo heka coba family nin buka bapa hema tong ke saya kenal. Norok asik coli yang itu tong mani jora ba. Sar song nong ni sama bahasa mani. Bapa hai rok kawa ungko kas, sekian saya kenal kita. Sar tinor tam ni bagus siapa yang mana? Pula hambai, sini media person sono. Sini apa? Sini Thailand apa? Sini 26 Assam Bari constituency. Sikare Bari bisini, ek number ward. Kami apa? Kodra kami hinjago. Semua sini taku. Taku kokra. Eba sakaran himana semua. Barendo depan mah. Botolnya kabang mas hal. Kabang mah angka 3-4 bosan angka. Ini paralysis enggak. Sak sore he bonong ni kutumi ano ko kore jono khana. Balai khair masih ya. Tai sini logi tong bini logi song. Bobo ngorong jana ono khana angkai bini carai khonai bo kri mano. Khorsa tongo. Abo bo tahnai tabung ni je sini choli tongani din abo haino tahnai bi haino sini dokani sini tibrasa je je drugs salayo abo haino kita kubuljak aun bagai noku tongya bo bas balokha yang thang yang cha abo hai cha gai aun bagai tini borong kuno income source kuri jora maso ya abo ki tongjo tini abo no khabai borong no sing kapang ku rime akono so tini khoksa khoni rang thungbi borong no marum alo te thoro sing kichim cha borong nai phaika abo pore
ore जों next time borno जों wan sunai tebo abotro जों emergency khana bisin tu जों tini borno ok manero kisa rena phekya puila जों tini oro phaimana raikya ang ni jikpai political district ni tibama tani wakil president borno an borno ang sisi demo te chini logi tungo agri substanding committee ni borno nang chini da sopon te logi tungo chini o sigabedi bisino sini borong nang sukuram te sini manovendro te asik song te bo komo to no sini protection no khna ang to bung khulia so sini oro phaima ka borong no belakya hambai te chung to no jono rang kichim chane no ka am bagi bo to no hambai ru te norong media person no chung hambai te norong bisung ti sabono ko bok nai sini tibra sarok obahai kabang tamne beser jaga komo obahai sukje anu khuntu norong bisung tiba chung tini katal mo chung sini tiba hani ya tiba sarok eba sini bukung thai bararo norong bisung tino tini nugui tini kabang jaga ni borong no obagin kona koni borong subana ni ungtung hni chung poimaningo asuno ang kabang koksala seno angka sar sumung kaisa bose tung toro jotono phainu phekya brok asake cholia nukhungo bobong ni te kebo kori khorok sapano roni nok huro bo choli jaya eba amo haike tonglai tongman jarabo hapangni phasing tei eba nongni phasing tei kono buskango bongni nok huro ni bai kono ব্যবস্থা rok chuba jana na bahir to ditongna barak hamai sunga bagai sungoro phai nu phakya brok hapangno hote lokle ma khain kana haipano brok pura buri chukbo chuk jaya ebong tangnen bagai brok phan kriba rang pisrok first step rok ma khain kana o first lot ni haipon mang phron brok tangmoya ko takjura tei bong ro ka do jong kichami nukha haipon abo brok asose khaina hi chau rang no kichimi cha hapana saksori hamiaba ga brok mangkha ebong manana tei bakiru je tongabo gabo jong borno jorao jong mangkai sungo borno chua chu themenai bona rang boto borok paide mono maya kono jong borno nangkai jong kichimi jong rang pisari be kono jong saksori jong phan kibi pano jong tangkini pano jong jorao nangkai jong chua phainai hene jong khakai